Kuva kwa 2021 gushika kwa 2029 mu Kakaro mu gihugu c'u Burundi ariko arabera ihiganwa mpuzamakungu ry'urukino rwa jeu d'échecs rwitabiriwe n'ibihugu 9 biva ku mugabane wa Afrika. Wilfried Ntamatungiro arongoye shirahamwe ry'urukino rwa jeu d'échecs mu Burundi aratubwira uko iryo higanwa ririko riragenda ingene ritunganijwe. Iri higanwa rya jeu d'échecs ni higanwa riko riba ku rwego rwa Afrika, ni urukino rwa jeu d'échecs rwa Afrika mugabo ari individuel, ni kuva yuko hari zo tukina ari migwi n'ivyo umuntu akina ari umwe. Hanyuma hitavye ibihugu 9, ishyirahamwe rya Afrika rigeze n'ibihugu 50 muri urwo rukino, mugabo hitavye ibihugu 9, ibihugu 9 harimo Uburundi, Algeria, Afrique du Sud, Angola, Kenya, Somalia, Uganda, Zambia na Angola. Hama rero abantu bakora higanwa ni 52 bava muri ivyo bihugu, ko biragenda neza cyane kandi turashimira ko na leta cyane gose yayifashije gose kugira ngo bishobora kugenda neza, taravyirusemo. Hanyuma nivyo twadufise amakenga ko bitazava bigenda neza, byavuye bigenda neza, twarabikoze ivyo dushobora n'Imana bidufasha iraduhezagira bigenda neza, ubu ni sawa. Wilfried Ntamatungiro asaba ubushikiranganji bw'indero kubafasha mu guteza imbere urwo rukino ko rufasha mu kongereza ubumenyi bw'abanyeshure. Urukino ruratuma hongerekana ico bita quotient intellectuel mu ndimi y'Igifaransa, hanyuma birongereza n'ubushobozi bwo gufata ku mutwe, kandi buratuma umuntu yiyumvira cyane agatuma atora inyishu ku bibazo mu mwanya mutonya, kandi n'umuntu amaze gusaza arukina yamye arukina izangwa zo kuma yibagira mu busaza bita Alzheimer mu Gifaransa ntizimufata. Donc izo ni bikenya nshoboye kuvuga muri ivyo, mugabo ni nyamukuru. Ubushanganje mw'indero turabusaba cyane ko bwo dufasha kurikuragiza urwo rukino mu mashure, cyane cyane amashure ya leta menshi ashoboka. Ivyo twabikorana turashigikiwe n'ishirahamwe mpuzabahungu ry'urukino, kubera riri kurisha amashure biri mu vyo mu ntumbero nyamukuru iryo shirahamwe gihaye. Ivyo biruko mu gihe hari amashure amwe y'abigenga urukino rwa jeu d'échecs arishirwa mu bindi.